thu cho bòidheach. Guys, chunnaic mi bràmair on sea, tha gaol agam air. Wow, innis fhèin barrachd. Dè an coltas a th' air? Cò th' ann? Cò às a tha e? A bheil seilbh agad? Tha. Seall. Agus thuirt e gu bheil mise an nighean as brèagha a chunnaic e riamh. A bheil thu air coinneachadh a-rithist fhathast? Chan eil fhathast, ach tha mi a' coimhead air adhart gu a' chiad date againn. Ciamar a fhuair thu eòlas air? Fhuair e text thugam agus tha e 15 bliadhna. Chan eil mi earbsach, a Lori. Gabh fois oirbh. Na dèan rud mòr às a seo. Tha mi a' coimhead air adhart gu mòr ri do choinneachadh. Tha mi ag aontachadh. Chan urrainn dhomh feitheamh. Càite, cuin? A-màireach aig Talla nan Flùraichean. A bheil e ceart gu leòr ma thig mo charaidean còmhla rium? Chan eil iad a' smaoineachadh gu bheil thu fìor. Tha mi fìor, tha thu eòlach air sin. Chan eil mi airson cealachan beaga gòrach a choinneachadh. Dìreach thu fhèin. Tha mi cho duilich, tha mo sheanmhair bochd is feumaidh mi fuireach leatha. An urrainn dhut dealbh a thogail am measg na flùraichean airson dearbhadh dhomh gu bheil thu ann? An urrainn Florrie Ross tighinn gu oifis a' cheannaird? Florrie Ross gu oifis a' cheannaird. A bheil Florrie ceart gu leòr? Chan eil. Am bu chòir dhuinn innse do chuideigin? 'S dòcha bruidhinn ris an toiseach. Bhiodh sin aig an sleepover. Càit a bheil sibh? Florrie. Dìreach fàg i. Ach dè ma bhios i ann an cunnart? Thuirt i gu bheil fios aice dè na tha i a' dèanamh. Florrie? Ged a tha faisg air 18,000 duine fo ghlacadh catfishing, tha cus nàire orra innse. Tha aon a-mach à triùir air a bhith air an glacadh le catfish air-loidhne. Ben!